Philadelphia, alehele nwanza, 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 nwanza. Kulovolɛ, Awulae Ɛlolɛ Nyamenle ne ɛyila wɔ somaa ne ala. Nɔhalɛ, Nyamenle ɛyɛ bie o, kɛ yemaa dapɛne mumua ɛze. Na ɛnɛ kenle ɛrado me nee wɔ yɛ mu nwiɔ deɛ a, ɛnee duzu edwɛkɛ yɛyɛ lɛ yɛka yɛwula Ɛlolɛ Nyamenle ye duma ne anyunlunyelɛ? Ɔdi kɛ yɛfa moyɛlɛ ɔ nee nase nee nganvolɛ yɛfa yɛkpogya ye duma zo. Ɔboalekɛ tɛ menli ne kɔsɔɔti a ɛnyianle ye zɔhane a. Dapɛne mɔɔ yeze yehɔ, me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛze mɔɔ yɛva nuhua wɔ duzu debie anwo, Philadelphia Feast ne mɔɔ le yɛ ɛvolɛ avuyia ne mɔɔ yɛlile akee yɛ papa noko ye awolɛ kenle ne mɔɔ yɛ muala kɔsɔɔti yɛva anyelielɛ nee anwongenhanleɛ yɛva yɛlile, yɛva yɛwulale Ɛlolɛ Nyamenle ne ye duma ne anyunlunyelɛ la. Ɛnɛ noko eza noko yeva kenle ne yeva yehyɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ bieko. Ɔlua ɛhye ati, ɛnɛ yelua ɔ ne ɔ nee ye soavolɛ anwo zo, Stephen Adom Kyei-Duah, na akee yeva fiale anu edwɛkɛ mɔɔ nuhua bɔ ɛvanle bieko, yɛrava yezonle Philadelphia ma kɔsɔɔti wɔ ewiade ahodwoka ne anu amuala. Kulovolɛ, ɔ nee tievolɛ nee neavolɛ mɔɔ ɛlɛnea me wɔ mekɛ ɛhye anu, Awulae ɛyila wɔ somaa ne ala wɔ wɔ alagye nee wɔ mekɛ mɔɔ ɛlɛsɛkye na wɔanlea na akee eza noko wɔadie Nyamenle ane edwɛkɛ. Ɛnɛ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah wɔ ye ngilehilelɛ nu mɔɔ ɔva ɔmanle la, wɔ ye ngile nu ɔse, Philadelphia abusua, Philadelphia asafo ne le the Church of the Prophets. Ɔle Nyamenle kpɔmavolɛma ne mɔ bɛ asafo. Ɔlua ɛhye ati Philadelphia asafo ne, anzɛɛ abusua ɛhye, ɛnle abusua mɔɔ yɛle ehyiavolɛma. Ɛhye ati a yera kɛ ɔbayɛ a demonstrate the power of the Holy Ghost. Wɔ ye ɛvolɛ 60 mɔɔ Nyamenle ɛlua ye ɛhulolɛ ɔ nee ye ɛlolɛ zo yemaa ɔ sa ɛha ye la, ɔle ye awolɛ fofolɛ. Bɔbɔ bɛwo ye dɛba deɛ, noko akee eza noko yenyia awolɛ fofolɛ ɛyɛlɛ. Ɔse kɛkala ɔnle boys boys nu bieko. Ɔlua ɛhye ati dɛba ne fiale anu edwɛkɛ mɔɔ ɛnee ɔkeda zolɛ la. Ɛnɛ mekɛ, kɛmɔ ɔlɛbikye ye mgbanyima afa, yeva ye mgbanyima afa nu adendulɛ la ati, ɔbabuke debie biala azo yeava yeamaa me nee wɔ yɛ mu nwiɔ. Ɔlua ɛhye ati, mɔɔ ɔhɔle zolɛ wɔ ɛvolɛ ne mɔɔ yeze yehɔ 31st Watch Night ne, ɔ nee 4th March, mɔɔ yesisi kɔsɔɔti, ɔbagyinla zo na yeava fiale anu edwɛkɛ yeava yeamaa me nee wɔ yɛ mu nwiɔ wɔ ɛnɛ kenle. Na duzu ati, ɔboalekɛ yɛ nuhua dɔɔnwo ne a yɛlɛdwendwenle kɛ fane nyɛ yɛɛ sonla kunkye wɔ ye awolɛ kenle, aleɛ ne bule zolɛ dedee ɔdwule bɛdabɛ anzɛɛ mediema, mbusua, kulovolɛma mɔɔ bɛwɔ abulokyi maanzinli nu la kɔsɔɔti. Yɛ nuhua dɔɔnwo ne ala yeye aziba nwo. Ɛhye a le mɔɔ Nyamenle dɛmua ne ɔ ngomekye ala yɛɛ ɔkola ɔyɛ a. Ɔlua ɛhye ati Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɔse, ɛvolɛ ɛhye, yekpa nu yeye menli 10,000 mɔɔ le menli 10,000 kɛ ɔbanlea bɛ. Ɛkenle ɛvolɛ ne, ɔnleanle mgbanyima, na ɛvolɛ ɛhye, mediema mɔɔ bɛwɔ universities mɔɔ anwongyelelɛ wɔ ɛkɛ ne la, yɛ papa Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɛha ɛzi zolɛ kɛ nzo bie ɔbanlea zɛhae mediema ɛhye mɔ kɔsɔɔti. Ɛvolɛ January mɔɔ yeze yehɔ 31st Watch Night, nea kakɛ mɔɔ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ezukoa mɔɔ yele, kakɛ mɔɔ ɔbɔle, yemɔ anzi ne, ɛnee akee eza noko awɔ adenle ne mɔɔ le car adenle ne ɔlɛkɔ zo, mɔɔ le coal tar ɛguale kɔsɔɔti, ɛnee ɔlɛkɔ zolɛ. Na ɛhye mɔ, ɔvi nieka yɛɛ ɔkola ɔba? Ɛhwee ɛnle ɛkɛ ne, asoo debie mɔɔ ɔwɔ nzinlɛ? Ɛhwee ɛnle ɛkɛ ne, asoo debie vi a ɔ bo ɔ? Kyɛkyɛ, ɛhye ati a Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɔse, mɔɔ kɛkala yɛlɛnwu ye, mɔɔ yɛlɛte la, yɛnlea ye times 40, ɔboalekɛ mɔɔ bo adwenle ɔ nee ndelebɛbo la a Nyamenle ɛlɛdua ɔ nwo zo yeava yeayɛ wɔ awieleɛ mekɛ ɛhye anu a. Philadelphia City ne, Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɛha kɛ ɔle maanle nwenzanwenzan mɔɔ anwuma ɛlɛdwula ye wɔ azɛlɛ ye azo, na Nyamenle ɛva sanvɛ ne ɛva ɛwula ɔdaye mumua ne ɔ sa nu, na ɔse kɔkpula kɛ ɔbanyia ɛvolɛ 70 mɔɔ le ɛvolɛ 70 la, ɛnee yehyehyɛ debie biala yewie. Na Kumasi ɛke ne mɔɔ yɛnwu ye kɛ kɛkala mekɛ ɛhye anu yɛfɛlɛ ye kɛ ɔle headquarters la, mekɛ ne ɛlɛba mɔɔ yɛnwolɛ headquarters bieko, ɔbayɛ branch, ɔboalekɛ yɛ headquarters, yɛ debie biala baze apɛ ahɔ ali the city of Philadelphia, mɔɔ le Bompata Danse, nehane yɛ debie biala baze ahɔ ali a. Ɔlua ɛhye ati, mekɛ ɛhye, anwonzezielɛ, asetena, nyamezonlɛ mɔɔ yɛhua la, ɔle kɛ sukuu mɔɔ yɛlɛkɔ, yɛlɛsiezie yɛ nwo, yɛlɛyɛ practice, amaa mekɛ ne dwu a, yɛahɔ yɛadɛnla nehane mɔɔ ɔle Nyamenle mumua ne ye subane ɔ nee ye ɛzulolɛ yɛbava yɛadɛnla zɔhane maanle ne azo a. Na ɛnɛ bodane mɔɔ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɔva ɔyɛ ngilehilelɛ ɔ nee folɛdulɛ ɔva ɔmanle yɛ la, ɔdo ye duma The Source of Poverty, sɛnti mɔɔ ɛhyia ba sonla anwo zo. Senti mɔɔ sonla kɔ ehyia tebea nu la. Ehyia le subane, saa yɛka ehyia a, ɔle subane, ɔle ɛbɛla ɛbɔlɛ mɔɔ ɔba anzɛɛ sonla kɔ na ɔkɔfa ɔ ti ɔfa ɔwula nuhua. Ɛnea ewule ɛhye a wɔyɛ ewiade anu bɔbɔ, saa ɛto ɛ nye ɛnea yɛ abibile maanzinli ɛhye anu a, ɔle ewule mɔɔ ɔlɛku yɛdayɛ abibilema titili yɛ Ghana maanzinli ɛhye anu. Saa ɛto ɛ nye ɛdwula ye aze ɛba Ghana maanzinli ɛhye anu anzɛɛ Ghana maanle ɛhye anu a, ɛbanwu kɛ yɛgua ye abusua ekpunli, ekpunli, ekpunli. Abusua ekpunli biala lɛ ye azɛlɛ. Na debie kunkye yɛɛ ɔlɛku zɛhae abusua ekpunli, ekpunli ɛhye mɔ a. Yemɔ a le duzu? Yemɔ a le ehyia. Duma ehyia ne, yemɔ yɛɛ ɔlɛku yɛdayɛ Ghana nee abusua ekpunli ekpunli mɔɔ wɔ azɛlɛ anzɛɛ maanle ɛhye anu a. Yɛdedede yɛ azɛlɛ zo mɔɔ le yɛ agyapadeɛ mɔɔ ezukoa nvutuke wɔ zolɛ noko akee ɔlua kɛ ehyia duma nu ti, ɔbawie ase la, ɛnee yɛdɔne zɔhane azɛlɛ ne yɛva yɛmaa Chinese ma na bɛadu zolɛ ezukoa nvutuke ne, bɛava bɛayɛ bɛ nwo sɔnn, bɛava bɛaziezie bɛ maanle. Ɔkɛwie ase la, yɛse o, yɛtu adenle yɛahɔ azua mgbole ne mɔ azo. Na biza ɛ nwo kɛ, wɔ adenle mɔɔ ɛdule ɛhɔ sua kpole ne azo anzɛɛ azua mgbole ne mɔ azo la, asoo ɔzile boɛ ɔva ɔmanle wɔ? Stephen mɔɔ ngoane ngɛlɛra ne ka ɔ nwo edwɛkɛ la, Bible ne kile kɛ ɛnee ɔle sonla mɔɔ ɔlɛ ezukoa, ɛnee ɔle sonla mɔɔ ɔle anyunlunyamvolɛ, ɛnee ɔle sonla mɔɔ ɔle sukoavolɛ. Ɔle Philadelphianli. Kɛ me nee yɛ mu nwiɔ noko, Nyamenle ɔyɛle yɛ ɛbɛla ɛbɔlɛ ɛdeɛ ne la. Ɛnea zɛhae ɛzonlonlɛ nwiɔ ɛhye mɔɔ le Islam, ɔ nee Jew anzɛɛ Judaism mɔ a, zɛhae menli ɛhye mɔ, ɔlua kɛ bɛ azɛlɛ ne anye bɛ amma. Ɔlua kɛ bɛanva evinli bɛanva bɛanga bɛ azɛlɛ ne la ati, bɛ azɛlɛ ne ɔzuale mma kpalɛ ɔva ɔmaa bɛ. Ɔvale nvasoɛ ɔ nee ngɔzo anyunluhɔlɛ ɔva ɔmaanle bɛ. Ɛye zɛhae ɛzonlonlɛ nwiɔ ɛhye ɛfa ɛsi ahane a, ɛzonlonlɛ mɔɔ ɛha amozi kɔsɔɔti, mɔɔ le Christians ma, mɔɔ le traditionalist ma, mɔɔ le Judaism ma, Buddhist ma, zɛhae menli ɛhye mɔ kɔsɔɔti, ɔlua kɛ bɛ azɛlɛ ne anzo mma kpalɛ anva ammaa bɛ. Bɛva evinli bɛva bɛhanle azɛlɛ mɔɔ bɛde zolɛ la ati, yeye bɛka kɛ ehyia ɛrayɛ ewule mɔɔ yeradɔ zɛhae ɛzonlonlɛ ngakyile ngakyile ɛhye mɔ anu. Ɔlua ɛhye ati ɛnɛ ɛkɔ Arab maanle nu a, bɛndu adenle bɛngɔ maanle ngakyile zo. Ɛkɔ Israel maanle nu a, zɔhane pɛpɛɛpɛ yɛɛ bɛdabɛ noko bɛndu adenle bɛnva bɛngɔ maanle ngakyile nu a. Duzu ati ɔ? Ɔboalekɛ mɔɔ bɛkpondɛ ye kɔsɔɔti ne la, bɛ sa ka ye. Ɛnea maanle maanle ngakyile le kɛ Amerika ɔ nee maanle ngakyile mɔɔ bɛvale bɛ nwo bɛva bɛbɔle Arab anzɛɛ Israel maanle ne la, nea kɛzi mɔɔ anyunluhɔlɛ ɛlɛkɔ zolɛ wɔ bɛ maanle ne anu. Biza ɛ nwo, wɔ mekɛ mɔɔ ngɛkɛlɛ egyima anzɛɛ gua ɛlilɛ ne mɔɔ le slave trade ne, wɔ mekɛ mɔɔ ɔhɔ zo yɛ nana nee yɛ nenya mɔ mekɛ zo, yɛlɛ yɛ nana nee yɛ nenya ne mɔ bie mɔɔ bɛbɔle asande bɛhɔ bɛvindɛle maanle ngakyile zo. Zɛhae mediema ɛhye mɔ, bɛdabɛ a bɛnle bile, bɛdabɛ noko a bɛnle kɔkɔlɛ, bɛle ɛhɔ nee ɛhɔ. Bɛhedaheda mogya zo. Biza bɛ nwo kɛ duzu ɛzonlonlɛ yɛɛ bɛwɔ nuhua, duzu nganeɛ ɛdelɛ yɛɛ ɔde bɛ nu a, kɛsi bɛ ɛbɛlabɔlɛ ne yehɔ yewie bɛ. Ɛnɛ awie biala ezunlɛ mɔɔ ɔlɛsu wɔ azɛlɛ ye azo Ghana maanle ɛhye anu la a le ehyia. Ehyia yɛɛ yerayɛ ewule mɔɔ ɔlɛku Ghananli biala. Biza ɛ nwo nea, ɛzonlonlɛ ngakyile ngakyile mɔɔ yevinde wɔ Ghana maanzinli ɛhye anu anzɛɛ azɛlɛ ye azo la amuala kɔsɔɔti duma nu a le ehyia. Ehyia duma nu ti yɛɛ kɔmenle ahɔmenlema vindɛle a. Ehyia duma nu ti ɛbanwu adiema bie, kulovolɛ bie mɔɔ ɔlɛtudu gyakɛ yeahɔ malam bie ɛkɛ, ɔlɛtudu gyakɛ yeahɔ nisinli bie ɛkɛ, ɔlɛtudu gyakɛ yeahɔ kɔmenle ne bie ɛkɛ na, ɛnee ɔlua duzu duma nu ti? Ɔlua ehyia duma nu ti. Zɛhae deɛ ɛhye yɛɛ ɔlɛku me nee wɔ yɛ mu nwiɔ a. Zɛhae deɛ ɛhye yɛɛ ɔlɛku adasa. Ɔlua duzu ati? Ɔlua kɛ yɛnze fiale anu edwɛkɛ mɔɔ ɔwɔ azɛlɛ ye azo a. Saa wɔ agyalɛ anzɛɛ ehyia ɛlɛku wɔ wɔ agyalɛ nu, wɔ gyima ɛngɔ zo, anaa kɛ wɔ ninyɛne bie mɔɔ ɛlɛkpondɛ la ɛngɔ boɛ, na ɔlua ɛhye ati a ɛlɛsonle Nyamenle. Ɔlua ɛhye ati yɛɛ wɔva ɛ nwo wɔva wɔbeta Nyamenle a, kulovolɛ, ɛhye ɛngile kɛ ɛle Nyamenle zonlɛli. Ɔboalekɛ saa yɛka Nyamenle zonlɛlɛ sonla a, yemɔ a le sonla ne mɔɔ ɔsonle bolɛ wɔ Nyamenle anyezoazɛ wɔ Nyamenle anyunlu. Zɔhane sonla ne yegyinla na yekpakye nu yeha kɛ ralɛ mɔɔ ɔkulo hu, yelɛ mɔɔ ɔkulo hu, kpalɛ o, ɛtane o, me menle, ɛdawɔ ala a menea wɔ. Zɛhae sonla ɛhye, ɔsonle bolɛ kpalɛ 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 ɔfa ɔmaa ɔ hu. Zɔhane sonla ne yɛɛ yɛfɛlɛ ye kɛ ɔle Nyamenle zonlenlɛ sonla. Ɛnee fa yɛ ndonwo na biza ɛ nwo zɛhae kpuya ɛhye kɛ, asoo ɛle Nyamenle ɛzonlenlɛli ɔ? Duzu ati yɛɛ ɛhyia ɛmaa yɛyɛ akɛlɛ, ɛmaa yɛyɛ ngɛkɛlɛ wɔ azɛlɛ ye azo a? Maa yɛbiza yɛ nwo zɛhae edwɛkɛ ɛhye na yɛdwendwenle nwolɛ. Azɛlɛ ye mɔɔ Nyamenle bɔle la, kulovolɛ, ɔ nee neavolɛ nee tievolɛ mɔɔ ɛlɛtie me, fiale anu edwɛkɛ bie wɔ zolɛ. Ɔboalekɛ debie biala mɔɔ Nyamenle ɔbɔle ye wɔ azɛlɛ ye azo la, Nyamenle yeanva debie yeanvi anwuma, anzɛɛ yeanva debie yeanvi anwuma belemgbunli maanle ne anu a ɔva ɔrale azɛlɛ ye azo ɔrabɔle a, kyɛkyɛ. Ezɔhane pɛpɛɛpɛ yɛɛ ninyɛne mɔɔ ɔbɔle wɔ heaven mɔɔ le anwuma belemgbunli maanle ne anu la, yeanye ninyɛne yeanvi azɛlɛ ye azo a ɔvale ɔhɔle anwuma. Na debie ko nkye a Nyamenle ɔva ɔwulale azɛlɛ ye anu a, yemɔ a le nzɔne debie? Ye ɛnwomele mɔɔ ɔle Nyamenle ye sunsum ne mɔɔ ɔliele ɔva ɔguale azɛlɛ ye azo. Ɛhye amaa yɛnyianle agreement mɔɔ ɔla Nyamenle ɔ nee azɛlɛ bɛ avinli a. Ɔlua ɛhye ati, saa Nyamenle ka anzɛɛ Nyamenle kɔmandele azɛlɛ, ɔhyɛle azɛlɛ mɔɔ ɔdi kɛ azɛlɛ maa nzɔliɛ kpalɛ, ɔfa ngɔzo, ɔfa anyunluwɔlɛ ɔmaa ɔ mma, ye menli nee ye abusua ekpunli ne mɔɔ bɛbadɛnla wɔ azɛlɛ ne azo a. Ɛhye ati a ɛnea the life of Abraham. Abraham ye ɛbɛlabɔlɛ mɔɔ ɔbɔle esua biala, maanle biala mɔɔ bɛvinde zolɛ la, anyunluhɔlɛ, ngɔzo, kpalɛ ɛyɛlɛ, kpole, ɛkpazilɛ ɔkɔ zo wɔ ye ɛbɛlabɔlɛ nu. Awie biala mɔɔ ɔbahola yeakɔmande, awie biala mɔɔ ɔbahola yeahyɛ azɛlɛ ne, na azɛlɛ ne amaa nzɔliɛ kpalɛ, azɛlɛ ne ayɛ tieyɛ ava amaa na yeanyia ngɔzo wɔ ye ɛbɛlabɔlɛ nu a, ɛnee ɔkile kɛ zɔhane sonla ne, Nyamenle sunsum ne ɔdi nu. Tɛ mgbane ala, awie biala, sonla egyani biala ɛngola ɛngyazo na ɔmmɔ ɛbɛla ne bie na ɛbɛla ne ɛnzi boɛ ɛnva ɛmmaa ye. Saa na Nyamenle sunsum ne ɔde ɔ nu. Saa Nyamenle sunsum ne de ɔ nu angomekye deɛ a, ɛnee saa zɛhae deɛ a, azɛlɛ ne ɔbayɛ tieyɛ yeava yeamaa wɔ. Biala mɔɔ ɛbahyehyɛ, biala mɔɔ ɛbakpondɛ la, ɔbava mmɔho mmɔho yeava yeawula wɔ. Ɛhye ati a yɛle menli ne bie mɔɔ bɛhɔ bɛdɛnlanle ɛsɛlɛ ne azo la, ɛnɛ nea. Ɛnɛ, yɛdayɛ bɔbɔ mɔɔ yɛde ɛhɔayelɛ nu, yɛdayɛ mɔɔ yɛde azɛlɛ kpalɛ zo, nzule tɔ maa yɛlɛ azɛlɛ kpalɛ yɛdua aleɛ la, ɛnɛ yɛlɛnriandi yɛahɔ bɛ maanle zo. Duzu ati? Ɔboalekɛ Nyamenle sunsum ne mɔɔ ɛnee ɔde bɛ nu la ati ɔ. Saa yɛka Nyamenle sunsum ne a, yemɔ a le duzu? Yemɔ a le Nyamenle edwɛkɛ ne. Na ansaana ɛbanyia Nyamenle edwɛkɛ ne la, ansaana ɛbanyia Nyamenle ye sunsum ne la, saa na ɛdie Nyamenle edwɛkɛ ne ɛdi. Ɛnea Genesis nwoma a, kɛmɔ ɛnɛ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɔva ɔmaanle ɔ ti 1, ɔ ti 2, ɔ nee ɔ ti 3 ne a, saa ɛkenga zɛhae ngɛlɛlea ɛhye a, ngoane ngɛlɛlea ɛhye a, ɛbade edwɛkɛ ɛhye kɔsɔɔti abo. Ɔboalekɛ abobɔleɛ, Nyamenle vale Adam ɔ nee Eve, ɔvale bɛ ɔguale Eden tolua ne anu, na ɔhyɛle bɛ, ɔmaa bɛ ngyehyɛleɛ kɛ bɛkola bɛdi baka maa biala mɔɔ wɔ garden ɛhye, anzɛɛ tolua ɛhye anu la, na emomu kunkye ɛhye mɔɔ ɔle kpalɛ ɔ nee ɛtane baka maa ɛhye, bɛmmakɔ, na kenle mɔɔ bɛbahɔ nwolɛ la, zɔhane kenle ne a bɛbawu a. Ɛwɔlɛ rale Eve anwo ɛkɛ ne, na wɔaziele ye kɛ, asoo Nyamenle ɛze bɛ kɛ bɛmmakɔ zɛhae baka maa ɛhye anwo? Na ɔziele kɛ ɛhɛe, kɛ yɛ menle anzɛɛ yɛ ze selɛ ne ɔziele yɛ la ɛ. Na ɔsiane kenle mɔɔ yɛbahɔ nwolɛ la, yɛbawu. Na ɛwɔlɛ ziele ye kɛ kyɛkyɛ, bɛnrɛwu, na emomu bɛbanwu kpalɛ, bɛ nye babuke kɛ ɔdaye Nyamenle muala ne. Na Bible ne se, ɛkɛ ne ala Eve nwunle ye kɛ baka maa ɛhye ɔle kɛnlɛma, na ɔfɛta kɛ ɔdi kɛ sonla dasanli ɔdi. Na Eve va bie va hɔle ɔ nloa, na ɔva bie ɔva ɔhɔ ɔmaanle ɔ hu mɔɔ ɔle Adam, ɛtane rale bɛ nwo zo, anzɛɛ bɛyɛle ɛtane. Nhyɛ ne, ɛhyɛlɛ mɔɔ Ɛlolɛ Nyamenle ne ɔhyɛle bɛ la, bɛhonle bɛtiale zɔhane ngyehyɛleɛ ne. Ɔlua ɛhye ati Adam nee Eve bɛnwunle ye kɛ bɛ nwo la zolɛ, na Nyamenle rale garden ne anu. Na amowa rale ɛwɔlɛ ne anwo zo, na ɔziele ɛwɔlɛ kɛ, ɔvi ɛnɛ kenle mɔɔ kɔ la, ɛbahwili ɛ kɛnra aze, na ndɛtɛlɛ yɛɛ ɔbayɛ wɔ aleɛ a. Ɛhye kile kɛ, ɛnee abobɔleɛ ne, ɛnee ɛwɔlɛ ɛndwenle ɔ kɛnra azo. aze. Ɛnee ɔnli ndɛtɛlɛ, na emomu Nyamenle bɔle ye sonla ko. Zɔhane pɛpɛɛpɛ yɛɛ ɔzɛlɛle Eve mɔɔ le raalɛ ne kɛ, wɔ ɛkpazilɛ, wɔ boɛ ɛyɛlɛ, wɔ kpalɛ ɛyɛlɛ kɔsɔɔti baholo nrenyia abo. Na ɛbava ɛkolɛ, ɛbanrenzɛ ɛ sa nwo ngɔnla, na nuhua ne ɔle amaneɛ ɛnwunlɛ ansaana ɛbawo na wɔava ɛ nwo wɔava ɛra. Zɔhane pɛpɛɛpɛ yɛɛ ɔzɛlɛle Adam kɛ nzo bie, ansaana ɛ sa bahɔ ɛ nloa la, ɛbahwi ɛ ti anwo ɛhɛnla. Ɛhye yɛɛ ɔle ɛhyia anwongyelelɛ ye mɔlebɛbo a. Nyamenle bizale Adam kɛ, duzu ati, kɛsi ɔyɛle maa ɛnwunle kɛ ɛ nwo la zolɛ? Duzu ati anzɛɛ kɛsi ɛyɛle ɛnwunle kɛ ɛ nwo la zolɛ? Biza ɛ nwo kɛ, kɛsi wɔmaa ɛyɛle ɛnwunle kɛ wɔ ewule deɛ mɔɔ ɛhɔn la, bɛwa wɔ amonleɛ, wɔ anwongyelelɛ mɔɔ wɔhua la, bɛdɔ bɛmaa wɔ, wɔ ngyegyelɛ bie, anloboɛ bie mɔɔ ɔlɛ nwo zo la, kyɛkyɛ, ɔnle mgbaneɛ. Kɛsi ɛyɛle mɔɔ ɛnwunle ye? Duzu ati a Sara bɔbɔ wɔ mekɛ mɔɔ ɔnyianle ɛvolɛ 90 la, yɛannwu ye kɛ ye mekɛ ɛhye le mekɛ mɔɔ ye awolɛ mekɛ ɛkpa nwolɛ? Na emomu, wɔmɔ mɔɔ bozoma wɔnyia ɛvolɛ 10 la, wɔnyia ɛvolɛ 50 la, wɔ deɛ mɔɔ wɔnwu ye kɛ nzo ne bie, wɔ awolɛ mekɛ ɛkpa nwolɛ. Fane nyɛ, duzu ati anzɛɛ kɛsi ɛyɛle ɛnwunle kɛ saa na ɛtu adenle ɛkɔ abulokyi maanle nu ansaana wɔ deɛ mɔɔ ɛbali boɛ? Nea Solomon nzɛlɛlɛ mɔɔ ɔzɛlɛle la, ɔzɛlɛle adwenle ɔ nee nrɛlɛbɛ. Na Nyamenle ɔvale ye mɔnwo mɔnwo ɔva ɔmanle Solomon, na ɔmanle ɔyɛle sonla kpole wɔ ewiade ne anu ɛleka biala. Zɔhane pɛpɛɛpɛ yɛɛ ɔdi kɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ adenle ɛhye azo yɛɛ ɔdi kɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛfa. Ɛnɛ, ɔyɛ bie se, asomasi ɛhye mɔɔ ɔwu la, abusuanli anzɛɛ busuanli ɛhye, adima ɛhye, kulovolɛ ɛhye mɔɔ ɔwule la, ye ewule ne tɛ mgbane ɔ, ayɛnema yɛɛ bɛlile ye nane ne a. Noko akee, zɔhane sonla mɔɔ bɛsi ayɛnema ɛli ye nane la, zɔhane sonla ne yɛɛ bɛdeda ye wɔ ye ɛkpa zo na bɛlɛkɔ bɛawula ye wɔ ɛlɛka nu a. Ɛnee ye nane ne nuhua ne boni yɛɛ bɛlile a? Sunsum ne ɛleka ne boni yɛɛ bɛhɔ bɛlile mɔɔ still ne bɛtɛda ye sonla baka ne anu na bɛlɛfa ye bɛahɔ bɛawula azɛlɛ ne abo a? Ɔyɛ bie se bie, bɛfitifiti ɛ sa nu, bie se o, wɔ awodeɛ ɛhye mɔɔ bɛye bɛva bɛhɔ bɛwula nyevile bo. Asoo ɛnwunle kɛ bɛye wɔ awodeɛ? Asoo wɔnwu ye kɛ ɛ sa kunlu ɔle tokulo? Kulovolɛ, ɛhye muala kɔsɔɔti ne yɛɛ yera kyibadeɛ. Ɛhye muala kɔsɔɔti ne susuanso yɛɛ yemaa ɛhyia ɛradɔ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ nwo zo a. Ɔboalekɛ Adam in the first place ne, anrɛɛ ɔnni kɛ ɔka ye kɛ nzo bie, menwunle kɛ me nwo la zolɛ. Ɛhye yɛɛ ɔva anzohwelɛ, ɛhye yɛɛ ɔva amowa ɔva ɔrale wɔ Adam anwo zo a. Ɛnɛ Nyamenle arane Stephen Adom Kyei-Duah, ɔvale ɔwolole Ngoane Ngɛlɛlera ne anu, wɔ Roma somaa ne, ɔ ti 13, mgbakyɛ nu 1 ɔ nee 2 nu, ɔse, ɔwɔ kɛ awie biala bu mgbanyima mɔɔ ɛlɛbu maanle ne la. Ɔboalekɛ tumi biala ɛnle ɛkɛ ne mɔɔ Nyamenle ɛnze nu a. Yɛɛ mgbanyima mɔɔ wɔ zo kɛkala la, Nyamenle a ɛva bɛ ɛzie ɛkɛ ne a. Hallelujah. Kulovolɛ, saa yɛka ɛkɛla a, ɛkɛla kile duzu? Ɛkɛla a le ngoane. Ɛhye ati a mgbanyinli edwɛkɛ fa ka edwɛkɛ bie kɛ, suma ngoane. Ɔboalekɛ saa ɛlɛ ngoane a, ɛnee ɔkile kɛ ɛlɛ debie biala wɔ azɛlɛ ye azo. Duzu ati a ɔse ɛkɛla kɔsɔɔti ɛbɛlɛ ɔ nwo aze ɛva ɛmaa tumi ne mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ ne a? Ɛko ne mɔɔ wulale, ɛ gyakɛ mɔɔ kpulale, ɛ ti mɔɔ hunle wɔ, ɛ ti mɔɔ kpakyele wɔ, ɛ nze mɔɔ yɔle wɔ nyia. Zɔhane mekɛ ne Nyamenle su ɔ nee nganeɛdelɛ ne mɔɔ le Christ tumi ne ɔvile wɔ nu, ɛnyia nganeɛdelɛ bie kɛ nzo bie, ɔnle mgbane. Ɔlua ɛhye ati, ɔdi kɛ ɛkɔ na ɛkɔbiza na bɛka edwɛkɛ mɔɔ ɔle munzusɛm bɛka bɛwula ɛ ti anu. Ɔlua ɛhye ati a Nyamenle ɛlɛka ɛhile wɔ ɛnɛ ewia ye kɛ bɛbɛlɛ bɛ nwo aze bɛmaa tumi ne, anzɛɛ bɛbɛlɛ bɛ ɛkɛla aze bɛva bɛmaa tumi biala mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ ne la. Nea, saa ɛko yɛɛ ɛwula, anzɛɛ ngyegyelɛ bie ɛdo wɔ, na saa ɛfi wɔ nganeɛdelɛ nu na ɛse kɛ ɛhye deɛ ɔnle mgbane a, the very moment anzɛɛ mekɛ ne anu mɔɔ zɔhane adwenle ne ɔbara ɛ ti anu la, zɔhane mekɛ ne Nyamenle ye kɛnlaneɛ ne mɔɔ le ye sunsum ne yenlu wɔ ɛ nu. Kɛ ɔde la, ɔboalekɛ raalɛ biala mɔɔ ɔkulo hu, kɛmɔ melɛbɛbo ne menva menga la, ɔse kpalɛ o, ɛtane o, me menle ɛdawɔ ala a melɛnea wɔ a. Biza ɛ nwo, ɛvolɛ 10, ɛvolɛ 5, ɛvolɛ 3, ɛvolɛ 4, anzɛɛ ɛvolɛ ko bie mɔɔ yeze yehɔ, Wɔ mekɛ mɔɔ ɛnee ɛtɛnwunle Nyamenle ɛnee, Stephen Adom Kyei-Duah, na ɛtɛtudu ɛ gyakɛ ɛtɛbale Philadelphia abusua ɛhye anu la, biza wɔ ngyegyelɛ bie mɔɔ ɔdole wɔ la. Asoo wɔanva wɔanyɛ ngehanleɛ? Asoo wɔanze kɛ asoo ɔnle mgbane anzɛɛ mɔɔ yedo wɔ la ɔnle mgbane ɔ? Ɛnee bie se, o, ngyegyelɛ anzɛɛ me ninyɛne mɔɔ ɔngɔ boɛ, me gyima mɔɔ ɛzɛkye la, ɔluakɛ arane ɛtoto ninyɛne nu la ati. Ɛnyianyia zɔhane adwenle ne, Nyamenle ɛnee Stephen Adom Kyei-Duah maa yɛnwu ye kɛ zɔhane mekɛ ne, wɔbɛlɛ wɔ ɛkɛ la aze, wɔva wɔmaa tumi ne mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ ne la. Ɛnee bie se, o, saa menyia boavolɛ mɔɔ le sukoavolɛ, saa menyia boavolɛ bie wɔ abulokyi, na meahola meali boɛ wɔ ɛbɛla ɛbɔlɛ nu. Kyɛkyɛ, saa ɔba ye zɔhane a, ɔkile kɛ wɔbɛlɛ ɛ nwo aze, wɔva wɔmaa tumi ne mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ ne la. Ɔboalekɛ Bible ne se, sonla dasanli ɛngola ɛnyɛ hwee, saa bɛva bɛmaa wɔ wɔ anwuma. Ɔlua ɛhye ati, wɔ ɛkpazilɛ, wɔ kpalɛ ɛyɛlɛ, ɛngola ɛnvi ɛleka biala, saa selɛ ne, saa ɛlolɛ ne, Nyamenle ne angomekye kye a ɔbava yeamaa wɔ a. Ɛhye ati a ɛnɛ ɛsɔfo, saa yɛto anwuma etu, yɛku yɛ sua nu nyɛnema, saa yɛkyekye yɛ breki. Ei, ɛsɔfo, ɛhye deɛ yɛbaze wɔ kɛ nzo bie, tia breki, ɔboalekɛ ɔle kyibadeɛ, ɔle bɛkyi debie wɔ ɛlolɛ Nyamenle ne anyunlu. Ɛhye a le kyibadeɛ kpole mɔɔ ɔlua ɛhye ati a ɛhyia anwongyelelɛ ɛlɛku me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, titili yɛ Ghana, yɛ abibile maanle ɛhye anu, maa yɛrɛla yɛ Ghana azɛlɛ azo. Kyibadeɛ ɛhye ati a anwongyelelɛ ɛhyia ɛlɛku ye a. Ɔboalekɛ ɛkɔ Islam mɔɔ le Nglamo ɛzonle a, kpalɛ o, ɛtane o, bɛse yɛ menle, ɛdawɔ ala yɛɛ yɛlɛnea wɔ a. Kpalɛ o, ɛtane o, bɛse ɔ muala kɔsɔɔti ɔvi Nyamenle. Ɔboalekɛ kɛmɔ melɛbɔ meva meka la, wɔ mekɛ mɔɔ ɛbaka kɛ nzo bie, ɛhye deɛ mɔɔ ɔnle mgbane. Zɔhane mekɛ ne, Nyamenle ye sunsum ne yevi wɔ nu. Biza ɛ nwo kɛ, wɔ wɔ Christian ɛbɛla ɛbɔlɛ nu, wɔ mekɛ mɔɔ ɛra ɛnwu Christ la, asoo wɔkola wɔhulo Christ? Asoo wɔlie Christ wɔlie ɔ? Ɔdwu mekɛ bie a ɔyɛ a yɛta yɛto edwɛne kɛ, I surrender all. Anaa kɛ, megyakyi me sonla baka ne kɔsɔɔti, meva memaa Awulae Jesus Christ. Wɔ mekɛ mɔɔ yɛdo zɔhane edwɛne ne yɛwie la, yɛɛ sɔfo gyazole, ɛdawɔ yeha wɔ kenle nsa. Ɛdawɔ ɛhyema ɛbawu. Ɛdawɔ bɛhyehyɛ ewule bɛva bɛmaa wɔ. Ei, sonla ɛsɔfo mɔɔ ɛse nzo bie, wɔgyakyi wɔ sonla baka ne kɔsɔɔti, wɔva wɔmaa Christ, na kɛ ɛlɛse edwɛkɛ anzɛɛ ɛlɛka edwɛkɛ ɛhye, wɔava wɔahile Nyamenle maanle la, ɛnee kɛsi ɛdawɔ muala ne wɔ adwenle ɔse wɛ. Ɛhye ati Nyamenle ɛnee Stephen Adom Kyei-Duah, ɔse yɛgyakyi counseling and then consultation. Ɔboalekɛ zɛhae menli ɛhye mɔ mɔɔ ɛlɛkɔ bɛ nwo zo la, zɛhae menli ɛhye mɔ yɛɛ bɛgyi ɛkɛ ne bɛfa bɛmaa ɛwɔlɛ ne a. Ɛwɔlɛ ɛnɛ folɛdulɛ kpalɛ biala ɔnga ɔngile wɔ. Ɔboalekɛ yɛ ɛkɛla ne gyi ɛkɛ ne ɛfa maa ninyɛne mgbalɛ mɔɔ ɔdi kɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ ɔba anzɛɛ ɔfinde wɔ yɛ ɛbɛla ɛbɔlɛ nu a. Saa ɛkpondɛ ɛkpazilɛ, saa ɛkpondɛ kɛ wɔ ɛbɛla ɛbɔlɛ ɔyɛ ngɔzo, saa ɛkpondɛ kɛ ɛdi boɛ a, ɛnee ɔdi kɛ nzo bie, ɛbɛlɛ wɔ ɛkɛla ne aze, ɛfa ɛmaa tumi mɔɔ ɔle Nyamenle ye tumi ne mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ ne. Na apart from that ne, tumi ngakyile biala mɔɔ ɛbabɛlɛ nwo aze wɔava wɔamaa ye la, ɔle debie ewula, ɔle fonvolɛ zo debie, ɔle bɔla zo debie, na ye awieleɛ ne, ɔbaye wɔ kakɛ. Ɛnɛ, fa ngehanleɛ ɛsɔfoma, fa ngehanleɛ pastors, fa ngehanleɛ asafo asafo, fa toto Philadelphia mɔɔ le yɛ papa Stephen Adom Kyei-Duah, the Voice of God, ye ɛdeɛ nu, fa toto nwolɛ na nea kɛ boni yɛɛ ɔlɛnyia anyunluhɔlɛ, yɛɛ boni noko yɛɛ ɔlɛlose a. Ɔluakɛ bɛva bɛbɛlɛ bɛ ɛkɛla ne aze, bɛva bɛmaa kɛ nzo bie, debie wɔ ɛkɛ ne, bɛbɛlɛ bɛ ɛkɛla aze, bɛva bɛmanle ayɛne, awozonle, ayilɛdonlɛ, bɛdɔ bɛmaa wɔ, bɛvili bɛmaa wɔ, bɛdɔ, bɛdɔ, bɛdɔ dedee noko akee yɛtɛnwu kɛ bie ɛva receipt ɛrava ɛwula yɛ sa nu. Ɛlɛ kulovolɛ, maa ɛ nye ɛla ɛkɛ ne, na wɔannea boɛ a, kenle bie ɔbaye wɔ kakɛ. Ɛwɔlɛ ne zele Eve, anzɛɛ ralɛ ne kɛ, asoo Nyamenle ɛze wɔ, anzɛɛ ɔse kenle ne mɔɔ bɛbali baka mra ne la, zɔhane kenle ne yɛɛ bɛ nye babuke bɛayɛ kɛ Nyamenle a? Na biza wɔ kɛ Eve nee Adam, wɔ mekɛ mɔɔ bɛli baka mra ne la, asoo bɛhola bɛyɛle kɛ Nyamenle? Ɛnɛ, bie ɔlua wɔ ngyegyelɛ ti yɛɛ ɛlɛyɛ nwolɛ akwankyelɛ. Ɔlua wɔ ɛhyia ti yɛɛ ɛlɛto anwuma tu. Ɔlua wɔ ɛhyia ti ɛlɛbɔ mpae wɔahu wɔ agbɔvolɛma. Ɔlua wɔ ɛhyia ti ɛlɛbɔ mpae wɔahu wɔ ame, ɛse nzo bie, wɔ ame le ayɛne. Na biza wɔ kɛ, ɛhunle ɛkyekyelɛ akwankyelɛ mɔɔ le adenle hilɛle beblebe ne anzi, asoo wɔnyia sɔbelɛ, Asoo wɔ ngyegyelɛ ne mɔɔ ɛvi anzɛɛ ɛwɔ nuhua la, asoo wɔhola wɔvi nuhua? Anaa kɛ saa wɔ mekɛ mɔɔ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ nye ra yɛ nwo zo, yɛɛ yɛnwu ye kɛ tumi kɔsɔɔti vi Nyamenle, tumi kɔsɔɔti le Nyamenle ɛdeɛ la, duzu debie yɛɛ ɔdi kɛ yɛyɛ a? Ɔdi kɛ yɛkpa Nyamenle kyɛlɛ. Ɔdi kɛ yɛdi yɛ nvonleɛ yɛto nuhua, na yɛfa yɛ sa yɛto yɛ sa nu, na yɛkpa ɛlolɛ Nyamenle ne kyɛlɛ ne, na emomu yɛava yɛ ngoane yɛaza yɛava yɛahyɛ yɛ bieko, na yɛagye yɛ yɛavi ehyia mɔɔ ɔlɛku yɛ la anu. Ɛnɛ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah, ɔvale yɛ, ɔza ɔrale Ghana mansini ɛhye anu. Ɔse to ɛ nye na nea. Azuazua mɔɔ bɛyɛle awozonlesɛm, azuazua mɔɔ bɛyɛle ayɛnesɛm, azuazua mɔɔ bɛyɛle ayilesɛm, kɔ Volta, kɔ Anwona mansini nu, kɔ Ngelamu mansini nu mɔɔ le North, akee kɔ Nzema mansini ne anzɛɛ sua ne mɔ azo, sua biala mɔɔ bɛyɛle ayɛnesɛm, ayilesɛm, ɔ nee ayidanesɛm kɔsɔɔti, kɛsi bɛ ɛbɛlabɔlɛ, kɛsi bɛ asetɛnla, asoo anyunluhɔlɛ ɛra wɔ zɔhane azuazua ne mɔ azo ɔ? Saa ɛgua ɛ nye aze ɛfa ɛnea wɔ busuanli ne bie mɔɔ yɛse nzɔne bie, zɔhane sonla ne anee ɔdi ayile, anee ɔdi ayile o, yedeɛ mɔɔ ye bɛn, kɛsi ye ɛbɛlabɔlɛ. Ɔyɛ a mekɛ ndɔɔnwo ne yɛte yɛka kɛ sonla biala mɔɔ ɔdi ayile la, zɔhane sonla ne, ɔ nwo ɛnde, ɔ nwo le evinli, ɔ nwo le basabasa. Ɛfa ɛ nye ɛfa ɛto aze noko a, ɛbanwu ye kɛ ɔla ɛkɛ ne ewieyi pɛpɛɛpɛ. Ɛnɛ, amaneɛ, ngyegyelɛ mɔɔ yeradɔ yɛdayɛ abilema yɛ nwo zolɛ. Yɛdede ezukoa nvutukɛ zo, yɛdede gold zo. Noko akee yɛse gold ne mɔ wɔ awozonle ne mɔ asa nu. Nea nwolɛ ngɔkɔlɛ, ngɔkɔlɛ mɔɔ yɛpepɛ bɛ ti tɛntɛntɛn, nwolɛ mpɔnkye nee nwolɛ mmoane, nwolɛ afɔtɔ, afɔtɔ mɔɔ wɔva nwole wɔva wɔfra, maa ɔdi kɛ ɛfa konvia bie ɛfa ɛto zo, na ɛtɛnla wɔ sua nu na ɛbili gyakɛ ɛto zo, na ɛdi ɛno nzule ɛgua zo, ɛko yi ɛnyia anwosesebɛ, ɛkola ɛkɔ wɔ gyima la, anee wɔhɔ wɔva wɔzie nwɔnda nna azo kɛ bie, ɛfa wɔayeye, anzɛɛ ɛfa wɔakpɔda abɔzonle ne, na yɛagyakyi ezukoa nvutukɛ ne mɔ anu yɛava yɛamaa wɔ. Ɔkɛyɛ ase la, anee alɔfolɛ ne mɔ, alɔfolɛma bɛba bɛadu zɛhae ezukoa nvutukɛ ye, na bɛava bɛazoa ɛdawɔ abileke bie, soa na di bɛ nyunlu na bɛli ɛ nzi. Kulovolɛ, ɛhye muala kɔsɔɔti, boka bie a yeye me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛkaka. Ɛhye ati, ɛnɛ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɛlɛse wɔ kɛ bɛmaa yɛkpondɛ Nyamenle abozo. Na yɛgyakyi zɛhae ngehanleɛ, ngyehyɛleɛ, egyakɛ dudulɛ, asetɛnla mɔɔ anee yɛdi nuhua dɛba la, bɛmaa yɛgyakyi yɛgua yɛ nzi, na yɛnlea yɛ nyunlu, yɛnlea Christ kɛlaneɛ ne, na yɛadie kɛlaneɛ ne anu, na yemɔ azo yɛɛ ɔbalua zo, na yeagye yɛ yeavi ehyia nu a. Yɛbanlea ɔ ti 2 ne, ɔse, zɔhane ati mɔɔ kɛtia mgbanyima mɔɔ wɔ zo la ɛtia menli mɔɔ Nyamenle ɔdaye yeye bɛ kɛ bɛbu maanle ne la, na mɔɔ ɔkɛyɛ ye zɔ noko la, twe ndeanlɛ maa ɔ nwo. Hallelujah. Awie biala mɔɔ ɔbava kɛ ɔtototo ɔ sa, ɔnrɛdie mɔɔ mgbanyima ne mɔ baha, anaa kɛ tumi ne mɔɔ Nyamenle ɛva ɛzie ɛkɛ ne mɔɔ le Nyamenle dɛmua ne ye tumi, na emomu ɔbayɛ mɔɔ ɔdaye mua ne ɔkulo la. Zɔhane sonla ne, ɔkile kɛ nzɔne bie, yeyɛ ɛtane, yeva yetia Nyamenle, yerayɛ amumuyɛnli wɔ Nyamenle anye zo. Na zɔhane sonla ne, kɛsi ye awieleɛ, ɔbazi ye awieleɛ a, Nyamenle ndeanlɛ, Nyamenle anzohyelɛ, Nyamenle ndɛne ɛbualɛ, ɔbara zɔhane sonla ne anwo zo. Biza ɛ nwo, saa ayɛnema ti yɛɛ ɛlɛkpokpa ayɛnema nwole a? Saa ayɛnema ti yɛɛ ɛlɛkpokpa ayɛnema ngua a? Saa ayɛnema ti, ɔlua kɛ bɛse debie spiritual marriage, sunsum nu agyalɛ ti yɛɛ ɛnɛ wɔ ɛsɔfo ɛlɛbia wɔ? Ɔlua wɔ sunsum nu agyalɛ ti yɛɛ ɛnɛ wɔ ɛsɔfo se me kɔ bɔla zo na kɔbia? Ei, kulovolɛ, saa zɛhae deɛ a, ɔkile kɛ nzɔne bie, wɔyɛ nyamenle fofolɛ, wɔva wɔboka ɛ nwo. Saa wɔ gyima mɔɔ ɔngɔ boɛ na bɛza wɔ kɛ nyɛ ne maa batena wɔ gyima nu. Wɔ kaa mɔɔ ekyi a ɛnee ɛzɛkye, bɛse wɔ kaa ne, ayɛnema fa kɔ gyima nɔɔzo. Ɔlua ɛhye ati ɛnɛ, nɔɔzo mɔɔ ɔdi kɛ ɛda ɛdwenle nwo na aleɛ kye a wɔanyia anwosesebɛ wɔava wɔahɔ gyima fofolɛ la, zɔhane mekɛ ne yɛɛ ɛfa ɛto anwuma ɛtu. Zɔhane mekɛ ne yɛɛ ɛfa ɛbɔ mpae gidigidi, ɛkyekye, ɛbreki, ɛsianyi na ɛtu la. Zɔhane mekɛ ne wɔyɛ nyamenle fofolɛ, wɔva wɔboka ɛ nwo. Na ɔbagye wɔ kakɛ. Maa yɛbiza yɛ nwo kɛ, Stephen Adom Kyei-Duah, the Voice of God, asoo zɛhae ɛdeɛ mɔɔ yɛbobɔ bɔ zo, asoo ɔyɛ ye bie? Kyɛkyɛ, ɔlua ɛhye ati a ɛnɛ Nyamenle ɛyila ye, yeyila ye, yeyila ye dedee na kɛ ewiade ama kɔsɔɔti ɛnwu Nyamenle asanloa gyima wɔ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ye ɛdeɛ nu a. Bɔbɔ nea ye birthday mɔɔ le 4th March dapɛne mɔɔ yeze la. Duzu a me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛanwu ye a? Fane nyɛ sonla ko ye ahorɛ kɛ ewiade amra kɔsɔɔti bɛkola bɛ celebrate ye a. Ɔluakɛ ɔva ɔ nwo ɔva ɔmaa sonla. Na zɛhae nhyɛ ne mɔɔ Nyamenle ɔhanle ɔdole azɛlɛ ne azo la, yɛango yɛantia la ati, yɛ debie biala ɛlɛnyi. Azɛlɛ ne yɛtie yɛ ɔfa ɔmaa nhyɛ mɔɔ ɔbahyɛ la. Ɛnɛ meanlea asɔne mɔɔ bɛyɛ I decree, I declare, kɛsi bɛ awieleɛ ɛzi ɛwie bɛ. Kɛsi bɛ awieleɛ ɛzi ɛwie bɛ. Kulovolɛ, nianvolɛ, me diema, me papa, maame mɔɔ ɛlɛtie me na ɛlɛnea me. Philadelphia ra, anzɛɛ Philadelphia ralɛ kpalɛ mɔɔ ɛlɛnea me na ɛlɛtie me wɔ mekɛ ɛhye anu. Maa yɛva yɛ nwo, anzɛɛ maa yɛva yɛ gyakɛ, yɛva yɛwula Stephen Adom Kyei-Duah, the Voice of God, mgbangbala nu. Na yɛtie yɛ, yɛva yɛmaa ye edwɛkɛ ne mɔɔ ɔlɛka. Ɔboalekɛ, wɔ mekɛ mɔɔ yɛbadie, na yɛandie mgbane, na yɛayɛ mɔɔ ɔlɛse yɛ kɛ yɛyɛ la, yemɔ a kenle bie ɔbawie hallelujah yeava yeamaa yɛ. Yemɔ a kenle bie ɔbava ngoane tendenle yeava yeamaa me nee wɔ yɛ mu nwiɔ. Awulae ɛyila wɔ ɛnɛ ɔ nee kenle ne awieleɛ. Me duma le Adiema Nginya Patrick Bili Ɛvola. Ɔyɛ Awulade hulolɛ zo a, dapɛne bieko yɛbaza yɛayia. Bye bye.